السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غوليزان. مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. بعد الملخص قلت نزيد لكم اختبار على لي زانيمو، بويسك شت أغلبية الأساتذة في الفيسبوك كتبوا باللي غادي يحطوا على لي زانيمو، دونك جو مسفيدي نزيد لكم اختبار. دونك تبعوا معايا نقراو النص مع بعض ونشوفوا الأسئلة ومن بعد نشوفوا الأجوبة مع أم يقين. Alors, on va lire le texte. Le renard. Le renard est un animal chasseur. Il vit dans les montagnes ou les forêts. Ses pattes sont fines, sa queue est longue et blanche. Il a une belle fourrure. Il vit tout seul. C'est un animal solitaire. Le renard se nourrit de poules, de rats, d'oiseaux et de poissons. C'est un animal carnivore. Il se déplace sans bruit. C'est un animal rusé. دونك هنايا النص تاعنا راه يقولنا لو رونار الثعلب انه انيمال صياد شاسور، معناتها يصطاد. il vit dans les montagnes، يعيش في الجبال وفي الغابات. ses pattes نعرفوا لي بات واش هما، رقاق. سا كو نعرفوها واش هي، مانيش باين نشرح الكلمات لانكم تعرفوهم. لونغ طويله اي بلونش. il a une belle fourrure. fourrure هو الشعر اللي عنده في الجلد، الشعر اللي عنده فوق الجسم تاعو. il vit tout seul، يعيش لوحده. c'est un animal solitaire. solitaire ça veut dire il vit tout seul. ندير نقطتين يعني شرحوا لنا ما معنى il vit tout seul. Le renard se nourrit de poules. Se nourrit ça veut dire il mange، يأكل. de poules، de rats، d'oiseaux et de poissons. poule الدجاج، الغا القوارض، d'oiseaux العصافير، poisson الأسماك. c'est un animal carnivore، حيوان لحمي. il se déplace sans bruit، يتنقل بدون باش يدير صوت. c'est un animal rusé، هو حيوان حيلي كما نقولوا عنده الحيلة. d'accord. donc on va lire les questions مع بعض. 1. Recopie la bonne réponse. Ce texte parle du fennec, du renard, du lion. هذا اختبار داروه، هذا داروه الناس دونك جبته ودرته. Ce texte parle du fennec, du renard, du lion. Recopie، انقل la bonne réponse. 2. Où vit le renard. où عقلوا واش قلنا عليها، جاوبوا قدام لا نعطيكم الجواب. تعطيني لو lieu المكان ونخرجها لو تكست تاعي. relève du texte un adjectif de couleur. un adjectif de couleur. 4. Souligne le verbe et entoure le CCL dans la phrase suivante. Attendez une phrase, je dois souligner le verbe et j'entoure le CCL. Le renard chasse dans les montagnes. 5. Complète, أكمل. Il se déplace sans bruit. Nous sans bruit. tu sans bruit. في المراجعة قلت لكم كي يعطيني جملة كاملة وجملتين خصني فيهم نقاط، قلنا نديروا لا كومباريزون، نقارنوا ما بين هذه الجملة وهذه الجملتين، نشوفوا واش تغير وواش لازم ندير. نخليها لكم في الأجوبة. écrit au féminin c'est un chasseur. c'est ونكتب لو féminin تاع هذه. نروحوا نشوفوا production. La production écrite قال لك tu as vu un animal dans un documentaire à la télévision. شفت حيوان في شريط في التلفاز. écrit un court texte de 4 à 5 phrases. donc قالنا écrit اللي هي rédige un texte شحال من phrase 4 à 5 pour décrire cet animal باش توصف لي هذا الانيمال ولا pour présenter. d'accord, on va dire pour présenter. écrit les verbes au présent de l'indicatif. d'accord, donc نصرف الافعال تاعي في البريزون دو لانديكاتيف. utilise la ponctuation اللي هي majuscule والpoint. aide-toi de la boîte à outils suivante. les noms عندنا le fennec, le lion, l'éléphant, la girafe. animal, patte, tête, trempe, cou, queue, oreille, tache. la forêt, la savane, le désert, terrier, arbre. les verbes عندنا être, avoir, se nourrir, vivre, s'appeler, chasser, sauter. adjectif long, longue, fine, petit, petite, grand, grande, noir, sauvage, blanc, marron. donc عطاني كاع les noms, les verbes et les adjectifs. الحيوان واش نديرو، on va présenter ما ننساوش le titre العنوان.
نقول عليه دوميستيك ولا سوفاج، ونقول عليه هيربيفور كارنيفور اومنيفور، يعني واش ياكل. من بعد نروح نقول واش نزيد نشرح معناتها دوميستيك ولا سوفاج، ونشرح واش معناتها هيربيفور ولا كارنيفور ولا اومنيفور. من بعد نوصف لو فيزيك الجسم تاع هذا الحيوان، ومن بعد لا فامي. هذه لا برودكسيون اكريت اللي عليها 4/4. دونك تبعوا معايا لي ريبونس. الوغ بعد اللي قرينا لو تكست نعرفوا باللي سو تكست بارل du renard. D'accord? Du renard. Parce que déjà, le titre, on a le renard. Ça. Où vit le renard? Où vit le renard? هنا كي نجو نشوفوا نصيبوا il vit dans les montagnes ou les forêts، وهنا il vit tout seul. هنا قال لي وين يعيش dans où تعطيني المكان، دونك لازم سي سي ال نصيب ان سي سي ال. بصح لو كان تقول لي il vit tout seul هنا راك تعطيني لا مانيير كيفاش يعيش، كيفيه كيفاش يعيش. دونك عندنا زوج اتونسيون، ندي هذه اللي تعطيني لو سي سي ال. دونك نكتب il vit dans les montagnes ou les forêts. Point. نحبس حتى للنقطة، ما نحبسوش قدام. صح. Relève du texte un adjectif de couleur. Couleur, ça veut dire les couleurs. Les couleurs, c'est des adjectifs. صفة. Donc voilà, blanche, اللي هو adjectif de couleur. نكتبو هنايا blanche. D'accord? نزيدو. قالك souligne le verbe et entoure le CCL dans la phrase suivante. Le verbe, قلنا يجي après le sujet. Le renard. Que fait le renard? Que fait le renard? Chasse. Donc chasse, c'est le verbe. Le CCL قلنا يبدا بانديكاتور دو ليو. كاين اللي يديروا هذه فيرب لي مونتان CCL، ودون هذه وين تدخل؟ دون هي داخل، هي لانديكاتور دو ليو اللي يبين لي لو CCL. دونك هذه كاع دون لي مونتاني سي لو CCL. D'accord? نروحوا لل5. Il se déplace sans bruit. Il بعد تاني نو، بعد تاني tu. نسطر هكا ونشوف في راسي ونقول. دونك هنا واش بدل لي سوجي. كي بدل لي سوجي دونك مباشرة نقول هذه سي لا كونجوغيزون، لازم نبدل الفعل، باسكو قلنا الفعل دائما يتبع لو سوجي. لو فيرب ساكورد افيك لو سوجي. هنا سو ديبلاس، هذا سو ديبلاس في راسي نقول يبدا بسو، بلو برونون ريفليشي سو. دونك نقول هذا سي ان فيرب برونومينال. Je me, tu te, il se, nous, vous, il se. nous نكتب نو وحدة أخرى ونكتب لو فيرب، نكتبها هنا باش يقدني بلاص. دونك نعاود نو، نكتب نو تاع سو هادي، ونكتب لو فيرب ديبلاسي اللي هو سي ان فيرب دو بروميير جروب. ندير او ان اس باسكو نو معاها او ان اس، بصح واش لازم ندير لا سي دي، باسكو سي مع الاو يتنطق كون ديبلاكون. كي ندير لا سي دي هذه 5 مقلوبات تولي ديبلاسون. تري بيان. تو شتولي تو تو ديبلاس. هنا ما نديرش لا سي دي باسكو سي افيك او، سي او اس، سي افيك او يتقرا سي. تو تو ديبلاس. مع نو ندير سي سي دي. Donc nous nous déplaçons, tu te déplaces sans bruit. Maintenant نروحو للفيمينا. C'est un chasseur. Donc عندي سي راهي مكتوبة، ان تولي اون. chasseur راهي يكمل بالأور، الأور قلنا يولي اوز. دونك chasseuse. Voilà, une chasseuse. صياد، صيادة. دروك نروحو نشوفو لا برودكسيون écrite. Alors par exemple production écrite على لو فينيك. قلنا ما ننساوش لو تيتر. لو فينيك. لو فينيك est un animal sauvage et omnivore. قلت بلي لو فينيك هو حيوان متوحش et omnivore ياكل كل شيء. Il vit dans le désert. Sauvage ça veut dire il vit dans le désert، يعيش في الصحراء. Omnivore ça veut dire quoi? Il se nourrit de fruits, de petits oiseaux, de lézards. ياكل الفواكه، العصافير الصغيرة ولي ليزار، لي ليزار السحليه. دونك il possède. دروك غادي نروحوا لو فيزيك تاع لو فينيك. il possède ولا نقول il a كيما نبغي دو grandes oreilles، اذنين كبيرتين، une longue queue وديل طويل. son pelage est marron clair.
اللون تاع الجلد تاعو مارون كلير. On l'appelle aussi ou là on l'appelle le renard des sables. نعيطولو ثعلب الصحراء. هادي نعاود نقرا على le fennec. Le fennec est un animal sauvage et omnivore. Il vit dans le désert. Il se nourrit de fruits, de petits oiseaux, de lézards. Il possède deux grandes oreilles et une longue queue. Son pelage est marron clair. On l'appelle le renard des sables. نزيدو نشوفو زدت لكم على l'éléphant. L'éléphant est un animal sauvage et herbivore. لكم تشوفوا هذه الجملة دائما تتعاود وهنا يتبدلوا sauvage herbivore, sauvage omnivore, sauvage carnivore. Donc sauvage et herbivore. Il vit دائما تتعاود. Il vit dans la savane. Il se nourrit دائما تتعاود. Il se nourrit d'herbe. Il a deux grandes oreilles. Il a deux grandes oreilles. ودنين كبار بزاف. Deux défenses et une longue trempe. Sa femelle est l'éléphante et le petit s'appelle l'éléphanteau. Donc, l'éléphant est un animal sauvage et herbivore. Il vit dans la savane. Il se nourrit d'herbe. Il a de grandes oreilles, deux défenses et une longue trempe. Sa femelle est l'éléphante et le petit s'appelle l'éléphanteau. دونك هادو تاني تسيبوهم الوضعيات الادماجيه اللي حاطه على الحيوانات المتوحشه حطيت بزاف تلقاوهم ان شاء الله. دونك الى عجبتكم فيديو ما تنساوش لايكي بارطاجي ابوني ودو تو مون كور من كل قلبي والله العظيم نتمنى لكم تكونوا من احسن المعدلات تفرحوا وتريحوا في لي فاكونس. الله يعطيكم الصحه ونشوفكم تري بيانتو فيديو جديده.